Bienvenidos a otro nuevo video. Yo soy Lanzul, estoy muy feliz de tenerte aquí. Hoy, como vieron en el título, vamos a mezclar mi pequeña colección de slimes. Es poquita, no es mucha. Y la vamos a guardar en este trastecito. Vamos a comenzar. No voy a poner todo. Este es, aquí tengo uno, este rosita, se los voy a ir enseñando, los voy a ir agarrando, ¿va? Este rosita, que es como con brillitos, se supone que era fluffy, bueno, es fluffy. O sea, este que es como crunchy, fluffy, que es como colores de ladrillo, en la cámara no se ve muy bien, pero el traste. También tengo este que es como gris, que tiene brillitos. Lo vamos a echar. Okay. También tengo no, este no es. Perdón, es que este que es como cremita con brillitos adentro. Y tengo este que es como verde grisoso con brillitos. ¡Pum! Y así quedó, miren. Ahora lo voy a agarrar con la mano y lo voy a mezclar. ¡Qué dolor, qué dolor, qué dolor! Miren, miren. Fíjate. Es un poco raro la consistencia porque unos eran fluffy, otros eran crunchy, unos eran hasta normales. Muy rara la consistencia. Miren, ya se está haciendo como cremita. No sé si se puede apreciar, pero los colores son muy raros. Tiene, o sea, es como rosa. No, es más como gris, más o menos. Es como gris rosa, con brillitos. Y cuando tú les tiras, como que se ven algunos colores. Y si le tiran un poquito. Creo que aquí tenía un poco más. Aquí mira, que se me olvidó. No, este no era. Este era algo que había quitado. Bueno, sé que iba a mezclar toda, pero me da pena mezclar totalmente todo. Mira, me quedé con un poquito de este también, pero dijimos que todo. Okay, primero vamos a echar ese. Creo que tengo aquí, tenía ganas de... Bueno, también tengo este que me sobró, del de ladrillo. Y este, que es como verde. Se siente súper rico, en serio. Wow. Es que se siente como, o sea, no es, o sea, no sé cómo decirlo. Es, o sea, cuando tú lo aprietas, a veces es crunchy, pero es como también fluffy, o sea, que es como suavecito y es un poquito crunchy y luego tiene un buen de brillitos. ¿Qué les parece si les ponemos? No sé si ponerle más brillitos. Nada, sí está bien. Entonces espero que les haya gustado. Si les gustó, denle like, comenten y suscríbanse para no perderse ninguno de mis videos. ¡Chao!